A resultá, so dia nos sali for e gobièrnu no, esaki no tabata diskutí ainda, awor a resultá bo tin ku kumpli ku 30 punto pa bo sali for di e Lei di Reino. Ami ta konsiderá ku e gobièrnu aki no a negoshá òf no a negoshá na drechi. Pasobra dia nos a papia ku e profeshonalnan ocho siman pasá, nan a bisa nos ku tin un checklist un poko kompliká. Di e dia ei pa wou ku gobièrnu mester a bai negoshá, nan no a logra nèt nada riba e tema akinan. Esei ta loke mi ta lamentá. Un otro kos ta tambe ku nos a palabrá ku Hulanda ta bai inkorporá den e Lei di Reino, si en kaso ta bai duna fiansanan, e otro fiansanan, por ehèmpel, nos sa ku señor Eman den su gabinetenan uno i dos na aña 2015 a redoblá e debe, e debe ei ainda pa paga, wèl si e interes abou ta konta pa esei tambe. Riba esei nos no ta weta nada bèk den e Rijkswet aki, ta pará ku ta bai sigui negoshá riba e tema aki, ke menda no a ni kaba di negoshá. Asina, ta djis pa duna algun ehèmpel kiko tabata falta i ku na nos pareser nan no a logra tampoko. I finalmente, tòg mi kier a hasi un komparashon. E lei ku nos a haya akinan, manera mi ta bisa, bo tin ku kumpli ku 30 punto pa bo por sali for di e Rijkswet. E lei ta duna, e ta mara man di gobièrnu hopi pa loke ta finansas públiko. E ta un lei ku tabata hustifiká 5 aña pasá. Dikon? Pasobra 5 aña pasá sirkunstansianan tabata ful diferente. Uno, no tin konfiansa den maneho finansiero di pais Aruba. Se ta net despues ku Mike Eman a sali for di gobièrnu i no tin konfiansa den su maneho. I dos, Aruba tabata den peor krísis. Kon ta bai sali di e krísis ku nan nos no tabata sa e tempu. Pero bon, nos a demostrá ku nos a sali for di e krísis mas fuerte, mas resiliente i nos a demostrá pa 5 aña ku nos a manehá e pais aki bon. E minister di Finansas nobo, señor Geoffrey Wever, mes a bisa ku finansas di Aruba ta bon, ta sólido i ku nos ta kumpliendo ku e normanan. E ta bezig tambe ta finalisando e proyekto ku mi kolega Xiomara Maduro a kuminsá kuné pa e kuentanan anual tambe wòrdu entregá. Ke men, ki nesesidat tin e ora awo pa bo mara e gobièrnu riba finansas públiko na man ku pia? Anto, finalmente, en komparashon ku Kòrsou i Sint Maarten. Situashon finansiero na Kòrsou i Sint Maarten no ta manera na Aruba. Na Aruba, nos ta hopi mas den kumplimentu ku normanan internashonal. Nos ta e úniko pais ku tin den nos leinan pone kaba ku nos mester tin surplus, nan no. Asina nos tin hopi mas rekisito. E lei ku awor aki nan a bin kuné ku yama HOFA ta eksigí di Aruba hopi mas ku ta eksigí di Kòrsou ku Sint Maarten, siendo ku nos situashon ta hopi mihó. I Kòrsou di Sint Maarten ya tin interes abou kaba, ta pagando riba debe di COVID i nan hay dispensashon di nan debe anterior. Ke men, kon un gobièrnu di Aruba, kon señor Mike Eman, señor Geoffrey Wever, señora Gerlin Cruz, Eman Wever Cruz, por a entregá Aruba na un preis asina barata? Kon bo ta hustifiká e diskriminashon aki den Reino, ku pa Aruba awor aki nanan tin reglanan hopi mas estrikto ta konta, siendo nos ta bayendo hopi mas mihó?